Ora boa família, ora boa Dja N ben más un bes ku rabulisu Ya, oji N sen aprizenta nhos Kel-li é un aprizentason, ya N sen aprizenta nhos un sample pack di konpá, né Pa nu produzi konpá, pa nu faze múzika, pa nu faze enbaia I I sima N ta fla nhos, é un aprizentason, é ka un tutorial, é ka un vídeo aula. N ka sta mostra nhos modi ki nhos ta toka, modi ki nhos ta faze. N ta aprizenta nhos sinplismenti produtu, modi ki é fetu, modi ki el ta funsiona. I N ta dexa tanbe link nhos ta entra na site pa nhos adikiri. Mas é é un kuza. Un kuza brutu ke nu faze li. I sen mas nen menus sen entra li. Nu ten diferentis pasta ne na kel kit. Nu ten diferentis pasta, nu ten drum, nu ten midi kit, nu ten instrumentus. Kumisandu pa instrumentus, nu ten un pasta di diferentis instrumentus ne, 20, 18, 18 instrumentus diferenti. Nu ten pianus, nu ten solus, nu ten gitaras di tudu tipu, nu ten i Gitara baxu, nu ten gitara jazz, nu ten gitara konpá i nu ten flauta, nu ten solus, diferentis solus di konpá. Nhos konpá é un múzika ki é riku en instrumentu i i ami N skodje kes drum kits li ne pa nu toka, mas li na pasta li nu ta nhos ta atxa diferentis Kick, nu sta atxa diferenti perkuson E nhos ki ta skodje kel ki ta toka nhos más sábi pa nhos faze son ku el. Mas dja nu ten diferentis pastas xeius di instrumentus esensial pa bateria di konpá, né? Mas bu pode uza-l pa faze un afro, pa faze un kizomba, pa faze un kualker sena diferenti. Si bu ta dja ta da pa ibrida-l, ta da pa ibrida-l. Nton. I ali ami tene un paterna dja tudu fetu ne di konpá na 116 bpm ma parse mi nka mostra nhos midi kit midi kit li nu tene kes pa kes parti esensial di un bateria di konpá pa N ka splika nhos xa mostra nhos pur izemplu bu tene sen bu ta abri un kiki pur izemplu sai kiki bon kobel kobel po tokal e si. Asi, se não me engano. Pa, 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 pa. Mas como ele é complicado, toca-l, às vezes ka ta encaixa bem na cabeça para fazer um. Não tem, não tem solução nesse ali. Bu ta nesse ali, bu ta panha cobel nesse ali, bu ta pega-l, bu ta arrastar, bu ta folha riba. E ta zé, e ta toca. Tak, tak, tak. Su crê, Bu kre kiki? Kiki, panha kiki bu poi. Nu tene kale, kale ki é un kuza ki é un parti esensial. Bu ta panha-l, bu ta pô-l nse kel kel. Sa ntende? El é midi kit, el é, el é brabu, el é brabu, el é, é kiston di, di, di asilera prosesu, un sin, alvês po ken fika ta kóre, mo ki ta fazedu, mo ki ta tokadu, mo ki ta kuza, txiga poi. Xa-m poi nhos toka, nhos obi modi ki kuza sta. Kel-li, sima N fla nhos, es maioria di parti des kuzas kel-li sta dentu kel parti midi kit li. Kel otu é nhos ki ta versiona ku nhos oredja, ku nhos i sima nhos kre. Papel sta branku, nhos ta dizenha di manera ki nhos kre. Nton, I parti instrumentu nu tene kel solu ne. El sta li, né? Ami N ta N ta trabadja tudu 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 som N ta N trabadja na Direct Wave, né? Só mostra nhos diretamenti mo ki nhos ta atxa Direct Wave ali. Insert Direct Wave na parti sample, sampler. Abril. Ok, abril ta ben si vaziu, né? Pasta instrumentos. Tudu ki é sample ta da pa abril si bo trabadja-l nel, né? Nton, xa N skodje un gitarra, gitarra jazz, gitarra jazz. Ok, ki eu pô li dentu, dja sta prontu pa toka. Ali, sampler Direct Wave li é un kuza mansu di uza, bu pode adisiona dja un delay, si bu kre un reverb, pa fika sabi. Ali bu ta ben da kes otu regulamentus na son, e ali bu ta mexe na sampler diretamenti. El é, suma fla, el karega baza, panha, poi, toka. El dja é kel kuza ki ten. Nton, Simon ata fla nhos i nu tene li un. Nu ten diferentis stilus di konpá, ne? Ten kes konpá ki é rápidu, ten kes konpá ki é lentu, ne? Kel-li, kel konpá más rápidu es ta txoma-l guiad. Pamodi guiad é kuzê? Guiad é fetu di, isensialmenti, bu ta toka un nota sinplis di di pianu, ne? Então, tá vendo assim, tá bloque quatro escalas ali. N ta toka, N ta toka, N ta toka, N ta toka, N ta toka. El é brutu, el é brutu, el é brutu. Nu tene tanbe nos gitara konpá, né? Ali nhos ki ta ben toka, nhos ten dizenha sima nhos fla, sima nhos kre. Nton, nu ten diferentis tipu di konpá, né? Nu ten kes konpá, konpá 83 BPM, ya N pode fla nhos é un konpá más raiz, né? Kel un, un, konpá más lébi. Ei é kel konpá más lentu. Nu ten un otu konpá na 92. Na 92 nu ten kel konpá ki é más tipu zuki. Mó ki N pode toka-l asin? El dja é un konpá ki stilu, pode fla, stilu tipo zuki, tipo zuki, tipo zuki. Nton, nu pode ben 116. 116 li é un stilu konpá ki N pode fla nhos é tipo nos skola zuki ki nu ten na Kabu Verdi, né? Nu ten, nu ten, é, pa já, en vez di ben splika nhos, N ta poi nhos toka. 116 é son ki Kino Cabral faze son, faze kel Kel múzika li ku nhos obi. Nhos obi? El dja é un pode fla nhos é un konpá, konpá é un stilu múzika ki é universal, múzika ka ten frontera. Nton, xa-m oia pa nha papia txeu di sta kunpridu. Nhos ta ben nsina diretamenti, nhos ta atxa tudu kuza, N ta dexa nhos site, nhos ta adikiri kel kel midi kit, ne? Na el diretamenti sta tudu splikasons, pasta, nananã, i kuzê ki nhos pode utiliza-l i. E nu ba ta bai, nu ba ta bai. Potoi. Poku ta bai. Xinti som. Um grande abraço pa nos Kino Cabral também, que é homem de mural. E nessa, chanfranhos, tchau, força.